salam Bapak Suri Salam. Maafkan kami tagak baduri. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Oh mak orang tua, itulah nanimbawan ke mak orang tua. Pas yang dia teh tumbuh menimbang dia teh nan ado tumbuh serupa iko kini. Tentu kita nak lapeh dari barik sapiku ringan sajinjiang. Sakit pasilau tabanam basilami anyik papinteh. Pas yang dia teh tumbuh menimbang dia teh nan ado tumbuh serupa iko kini. Lah patut kerajoko kituan suansu. Lah sampai benar Datuk. Sakirolah mak orang tua. Ko iyo sakirolah sampai sepanjang buah kebenaran Datuk tadi. Lah menurut barih jo balabek. Lah menurut cepak jo gantang. Ba'a serupa iko kini. Bak bunyi gandang orang tingkah. Sumani kata orang payokan. Kok kami payokan dulu ba dan ko Datuk. Bok lalu lah mak orang tua. Ong ko Datuk. Yo mak orang tua. Lah dapet kata nan sayo rundiang nan sepakat. Iyolah patut kerajoko dian suansu. Alah sampai dek mak orang tua. Sakiro Allah ko Datuk. Kok iyalah sampai mak orang tua. Payuan lah kangku pandai. Yo ko Datuk. Orang ku pandai. Yo mak orang tua. Baitu mah ku pandai. Lah dapet kata sayo dari ujung ke pangka. Bas siang dia teh nan tumbuh manimbang dia teh nan adoh. Ba'a serupa iko kini. Tentu kita indak lapeh dari barek sapiku ringan sejinjiang. Ko iyo kita barek sapiku ringan sejinjiang. Sakit basilau tabanam basilami. Anyai bapinteh tumbuh serupa iko kini. Iyo kamungkin kerajoko kadian suansu. Alah sampai deh mak orang tua. Sakiro Allah angku pandi. Menunggu mulah mak orang tua dulu. Nak kami payuan. Oh mak orang tua. Yo angku pandai. Lah dapet kata sayo rundiangan nan sepakai. Iyalah patut dia suasu. Kok iyalah patut angku pandai. Sesuai adat ilang bacari tabanam basilami anyai bapinteh. Silaulah dia angku pandai ke mamak pusako. Jadi insyaAllah. Oh mak pusako. Yo angku pandai. Itu nanimbawan ke mamak pusako. Tantangan undangan mamak pusako. Alah kau baca kuyat. Ada jua nak kari nanti lain. Baitulah angku pandai. Sesuai menurut adat hilang bacari tabanam basilami. Yo. Lah kami silau jo anak kemanakan. Alah batingkek janjang batampik bandu Yo. Bagi cen menjelang bagi cen sesudah waktu cuma batagak batu nama. Tapi sekarang ko Allah bagi cukian. Kemudian daripada itu anak baranak bawa bisan bako semandan Allah bagi cukian. Jua tambahan daripada itu kehadiran orang semando Allah serimbun serampak Sekian ko pandi. Lah sampai dia mak orang tua. Saya kira Allah ko pandi. Oh mak orang tua. Yo ko pandai. Sesuai menurut adat hilang bacari tabanam basilami. Lah kami silau jo mamak pusako. Yo bat. Lah batikek janjangnya lah batapik bandue. Dikecian sesudah waktu Jumat batagak batu nama Namun sekarang kini alun ke bacukuyan. Namun kemudian dari itu
anak beranak ipa babisan bako basumandan alah kabacukuyan. Tantangan kehadiran orang sumando alah sarim pun serempak pulang kasambah kamak tuang tu Lah sampai yang ku pandai. sekiro alah. Orang ku datuk. Yo mak orang tua. Lah dapat kata saiyo kata rundiang. Sesuai menurut adat ilang bacari tabanam basilami. Silaulah dia angku pandai ke mamak pusako. Rupue kemanakan ko lain dak ketinggalan doh. Batapi bandoe batingkek janjang Lah bakecian sesudah Jumaat batagak batu namoe. Tapi alun bakecukuyan. Anak beranak ipa babisan bako pasumandan alah bakecukuyan. Ba ada kita bersama. Alah sampai dek mak orang tua. Sakiro alah engko datuk. Dek kami nan di ujung ko mak orang tua. Ko ilanglah bacari tabanam basilami. Ko anyai bapinteh. Ko ilanglah tentu rimboe. Tentulah kaditingkean lai. Ba ada mak orang tua. Kamilah dalam itu pula mangku datuk. Orang ku datuk. Yo mak orang tua. Lah dapat kata ujang Jepangka kata mu pakai. Iyo ko patut kerja kau dan suansu. Alah sampai dek mak orang tua. Sakiro alah engko datuk. Ko iyo lah sampai dek mak orang tua. Tentu batingkean lai. Iyo benar. Ko iyo batingkean mak orang tua. Silaulah dek mak orang tua kangku pandai. Ambo silau engko datuk ah. Silaulah mak orang tua. Orang ku pandai. Yo mak orang tua. Lah dapat kata ujang Jepangka nanambo payuan kaku pandai lai. Tentu kita tingkian kerja kau lai. Tantangan hidang ke tengah tentu kita pasambahan. Sampailah dan ku pandai kasutan. Lah sampai dia mak orang tua. Kiro lah engku pandai. Tantangan kebenaran mak orang tua tadi iyo batingkian lai. Oh benar. Papa sampailah dek ku pantik kasutan kan betul kata mak orang tua. Iyo benar. Ambo pelalu selim orang tua. Pelalu selah engku pandai. Oh Sultan, Yo angku pandai. kok bisik alah kedengaran, kok imbau alah terlampauan. Dek tantangan hidangan ke tengah. Tentu ada persambahannya. Pasampailah Mak Sultan. Alah sampai dah aku pandai. Sakiro alah. Kok iyalah sampai dah aku pandai. Tantangan hidangan angkat tengah tentu kebasambahan. Iyo. Ambo pelalu selai aku pandai ah. Yo Sultan. Sambah angku dah tua dan dijang. Sambah marang tua dan dipangkat. Sungguh angku dah tua jorang tua. Antara ujung Jepangka dan ambo sambah. Rapik saisi rumah nangko. Saratu guru jolabai. Anak beranak ipa babisan baku pasumandan. Saratu je orang limau suku. Itulah orang dan ambo sambah. Aponyo nan ambo sambah. Pihak di jamu nan katanga. Lah disadiokan dek pangka. Lah nyotat tiang dek janang. Lah terletak di hadapan kita nan basamu. Ba'a rupoi kini nangko. Kok kurang susu nan bak sirih. Kok kurang luruhe nan bak di banang. Nan di ujung kok terletaan di pangka. Nan di pangka kok terletaan di ujung. Nan di tengah terletaan di tapi. Nan di tapi terletaan di tengah. Kok gawa janang mana tiang. Kok salah main pantan menyampaikan. Maaf jurilah kami minta. Sekian sambah aku dah tuak nan di ujung. Orang tua nan di pangka. Aku pandai nan di tengah. Ba'a mak orang tua Yo engku pandai. tentang persambahan Sultan tadi. Tibu kata kamanjawi. Yo benar. Kok gayung kabasambui tumbuh itu pulo. Tibu re mak orang tua tibu re mak. Lah sampai dah engku pandai. Sakiro alah. Tantangan kata engku pandai tadi itulah kata nan sebenar. Yo. Tapi semantang pun bak itu kata nan kamanjawi tertumpah di badan nambo. Kan itu bana. Bulik air ke pemuluh, bulik kata kamu pakai. Yo dek angku pandai kata Rabi mah. Lah sampai dia mak orang tua. Sakirolah angku pandai. Sepanjang kata mak orang tua tadi nan talayang ke tengah-tengah nan tatabu kanan rape. Yo. Tibu kata kamanjawi. Yo tibu kade ambur mak orang tua. Yo bana. Ambo pelalu selim mak orang tua. Walalulah aku pandai. Oh Sultan. Yo angku pandai. Lah dapet kata Pak Iyo. Tantangan
tantangan hidangan katangah tapek di badan ambo. Tantangan hidangan katangah baana buninan ambo danga ko di ujung talataan di pangka salah janang menantiang rila jemaah Sultan minta kan baitu wana. Oh bana. Dek kami nan kini ko tantangan hidangan ang katangah alah data balantai papan alah licin bak dinding camin indah aduh salah cali alah sarumpun serampae pulang sambah ka Sultan. Lah sampai dah aku pandai. Sakirwalah Ko iyo lah sampai dah aku pandai. Tantangan hidangan angkat tangah alah data balantai papan alah ali badindian camin alah bagari nambak payat alah bapucuk baloncuan bak pasang masuk muaro. iyo Tapi sementang pun bak itu sesuai je pituah pandai. Batang jambu air di tengah laman, patah rantiang di ledok kodo. Ambil air basuhlah tangan, suoklah nasi, binjitlah sambal, minumlah air, makan kita segala alik nan hadir ko. Pulang sambah kang ko pandai. lah sampai dek Sultan. Sakirwalah ko pandai. Sepanjang kata Sultan tadi tantangan hidangan katangah kok nasi minta disuuk kok sambal minta dibinjit kok air minta dimintu minum kan baitu wana. Yo bana. Sesuai pantun Sultan anak orang batu sangka buni saluangnya bayi ibu. Mulailah Sultan dari sangka nak kami iliangan dari siku. Pulau Pandan di Subarang, pandan sepanjang muaronyo. Ambil air basuhlah tangan, makan kita bersama-sama, sama bismillah saja kita mulai. Sama katangah sekitu Sultan. Sultan. Yo aku pandai. Dek kami kerajo duduk belah selesai. Dek muka sui alah sampai. Dek ama alah pacah. Namun serumpun iko kini tantang kato pasambahan. Iyo dek Sultan ti boleh mah. Pasampailah dek Sultan. Sampai dah aku pandai. Sakirwalah. Sepanjang katu angku pandai tadi lah ambo imak lah ambo danga. Baa bunyi nang katangah segala alik nan hadir ko. Duduk terasa panik tagak nak maurak selo, nak menuju tempat masyang-masyang kan baitu bana. Yo mah. Kandak boleh pinta kapal aku. Dek kami indak kami panjang pulau doh. Pilakui batang pilakui tasanda di panta-panta, ditutuh dahan dulang-dulang. Datang nenek mamak kok 100 guru jolabai karena dek bajapui. Kinilah tentang dek pangka Kamantan minta diturut jalan surang-surang. Nak dua pantun sairiang. Siamang tampak kacik bunie timbang-timbangan. Lamang ko adoh nang kadang adoh nang kacik karena buluhin nak tatuangan. Nak urang di korao nak taruh ke giliran taji. Lamang ko yo minta dibawa tanduk itu pulang mengaji. Bukit Putui jalan kataluk di taluk Labuan Kapal di sinan ikan nang barandai. Di mana tadi pintu ka masuk di sinan pintu keluar di halaman kita bacarai. Kami lapih jo hati suci muko nan janiah. Pulang sambah kang ko pandai. Lah sampai dek Sultan. Sakirwalah aku pandai. Sesuai juo dituah Sultan. Anak cacak jatuh ke tabek di sinan air diiliakan. Dak diiliakan ke gunung nago. Kandak kami alah dapek sungguh sanang perhatian sambil tegak maurak selo. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.